Nina anilazi theni le nto umntu ezawungena esihlalweni ahlale zava ayodi gqimhla saxakeka okanye mhla kwaxakeka yena ndiva tholele sini zothi ndithi nakubani lo ichairman ye-National House utshawu bekwemva kunabo bekumele uba segqibile ujikeleza iikumkani zeli lizwe bangabi contrale sizimele yona uthi ndithi umnqundu wayo. Thank you. You have learned today. Nifundile. Ningafuni uthi nize nifundiswe okanye niqonde nifuna ukhatywe nduthu. Please. Thank you, Mntanomhle. Otherwise we respect you no more or we give no damn about you if you don't give a damn about us. Ndiva Mntanomhle mandingaphindi ndingqabe. Thank you. Chawe inkosi. Azalethi. Aha. Masingeneni endlini ngontweni baba. Sigqibile besize. Bye.